Nu le va aa daw komi zong i sikcaknak, i hmaichiatnak a chuakmi kan tam tuk cang hi mu. Cun media i an chimmi papoh le media i an halmi hna papoh kha thil hmaan pakhat hmanh a si lai lo mu. Keimah zingṭha nu i kan chimmi hna keimah nih ka ton cangmi keimah nih ar inn inn 12 ka cawk i inn 12 ka tuah cang i Indiana si zongah khuazei zei ummi nan si zongah US ram chung i ummi papoh ar inn cawk aa timmi papoh cu rak caw ti hlah u. Nan i ngaichih lai zingṭha nu nih a chimmi hi a hmaan tiah nan ti lai. Zeicah ti cun Ṭha te inn le lo ngei komi, ṭha te i Walhau i rian a ṭuan komi, nuam te rian a ṭuanmi ko kha atu ahcun ar in an caw ciammam cio hna i ahohmanh a sinpimi an um lo. Mei man hmanh hi thi dengmang an liam a si cang. Thi dengmang an ar kan zuat i nan mainat rawl nan mainat rawl nan mainat ti peng a si. Cucaah cun ar rawl zong hi an fiak tuk cang. Cucaah cun thil hi a hmaan in a kal kho ti lo. Cucaah cun vai ṭha te i Indiana si zongah khuazeika kip i US ram i ar in cawk aa tim ni paoh hi ṭha tein kan chimh hna. Zingṭha nu nih hna chuah ngei in a chim caah si tiah nan ti lai. Nan i timh sual a si cun zingṭha nu bia pei a hmaan hi timi kha nan theih te lai. Nan theih hlan ah khin cun vai ka chim len zong ah khan nan zum lai lo. Cucaah cun ar zuat timi he inn le lo vialte kan ngeih kan chiah vialte kan zuar dih i kan rak ra. Tangka hi a cher in cher rak si rua tiin kan rak ruah. A si nemmam lo. Ziah company tang i rianṭuan kha a nuam tuk deuh. Zeicah ti cun hika zawn hin supervisor te kut tangah kan um i zingka thawh a hau. Ar thi cher a hau, ar rawl a tla ma tla lo ti zoh hau, ti ti an ding ma ding lo zoh a hau. Rawl nikhat a pawng zeizat an ei, nikhat a ti zeizat dah an din, nikhat ah ar zeizat dah thi, ar a nungmi zeizat dah nan thah timi cazin hi ni fatin te report hi ca ṭial zungzal a hau mi si. Duh tik paoh, duh tik paoh kan it, duh tik paoh kan tho, duh tik paoh kan dir timi kha cu lih a si. Cucaah cun thisen man cu kan kawl i kan eimi a si caah hin thil khi a hmaan lo tuk min rak chim hlah u hohmanh. Zeicah ti cun inn le lo he khua a sa cang komi, ṭha te nuam te khua a sa komi, inn le lo vialte kan zuarter dih hna i ar inn kan cawkter tik hna ah khin nan theih dingmi cu nanmah i kai he kai sin nan si i nan theih dih ko lai. Cucaah cun zeitluk in dah a har tiah cun mu ar ek thu lak chung i kan von luh ahhin mei man pek awk hmanh thlakhat ah a von um lo a si ahcun inn tung khat le in kan ṭah caan a tam tuk. Kan hram caan a tam tuk. Atu ah caw 40 leng ka zuat. Ngal zong 59 ka zuat. Meheh zong 46 ka zuat. Asinain khakha harnak lawngte si fawinak pakhat hmanh a um lo. Ar zong kan zuat, ar inn inn 12 kan zuat chih rih. Harnak lawngte si. Hika ram ah hin u le nau taktak hmanh do cawi timi hi a har ngai. Chungkhar hmanh do i cawi timi hi a har ngaingai mi si. A hnu ahcun i hmaichiatnak le vei pakhat le pakhat cungah lungfahnak kha a ra ṭhan. Cucaah cun ar inn hi cu nan rak cawk lo cio an a ṭha lai. Zeicah ti cun kum hnih, kum 15, kum hlei, kum 15 a tuahmi zong an um, kum 10 tuahmi zong kan um, kum 12 tuahmi zong kan um tik ahhin 4.5 a cawimi zong kan um, 3.9 zong a cawimi kan um tikah hin minung kha kan i lo cio lo. Asinain khan zeitik hmanh ah vai ar inn inn 12 keimah inn 12 hmanh nih thong 50 ka hmuh lo a si ahcun pe 500 ka ar inn hi pakhat ah pe 500 pe 40 a si i keimah hmanh nih hi tuk i zik in kan zohmi kan nupa rual i inn 12 cu ruat ko hmanh u thong 50 hmanh a lut lo. Thong 50 cu chim chim ti hlah u. Thlakhat ah inn flock pakhat hi inn li a si i inn li cu ruat hmanh u law inn li nih hin dawkaw thlakhat ah thong li le thong nga karlak mei man kan liam cu zeitluk in dah a har. Mei man pek awk hmanh kan kan ngei ti lo cu tluk cun kan harsa. Cucaah cun kan miphun kan dawt tuk hna ruangah ka vai ka chimmi a si. Phundang rak ka ruat hlah u. Zingṭha nu nih hin miphun ka miphun cungah hin zeitik hmanh ziar zong ka nei lai lo. A ṭha lomi zong kan chim hna lo. Ar ka zua ko i ka nung kho ko a timi cu lih bak si. Hika hin cun an nupi le rian an ṭuan dih cang. Bill pakhat hmanh pek awk um ti lo i an si a vang cang. Innchungkhar ah kan buai dih cang. Innchungkhar ah a ṭapmi kan tam dih kan tam tuk cang. Cucaah cun ar inn cawk hi cu lunglung rak i tim hlah u. Update an in tin hna lai, nanmah phaisa bak in bank lila nih in tuahter hna lai. Cun up tangka dawng payment an in tin hna lai i lih le lih rumro in thil hi an ṭuan cang bank zong. Cucaah cun pakhat hmanh hi rak i zumh hrimhrim hlah u. Na rian te kha ṭha tein duhnung te khan rak ṭuan ko. Walhau in na ṭuanmi te kha rak i duh ko. Hi kar hin cun Mirang he vei minak he zei bantuk an si zong kan miphun an si lo tikah hin kan ngeih deuhdeuh a si ahcun hnahchuah an nei deuhdeuh supervisor te zong an ṭha lo deuhdeuh. Kan sualnak hi an kawl deuhdeuh. Cun nifatin te hi zeitik hmanh ah supervisor a rat hlan ah hin rawl zong kan ei kho lo. Cuticun kan um. Mah ca cun ar hi zeiti a si zong ah khin saṭaih kip i ar zuami paoh zong kan i khat dih khat lomi kan um lo. Ar hi pe 500 pe 40 ah hin thong 20 le thong thum le zaruk zaruk he an kan chiah piak inn khat ah hin mu. Hihin a thimi zong an tampi. Ma cucun kan thahmi hna zong an tampi tikah hin vai rawl hi rawl a lami pawl hin rawl hi an fiar tuk cang. Deilei te hna rawl an rak put. Zanṭim te hna an rak put. Khati khan kan thei ti lo. An chia zong kan thei ti lo. An lak zong kan thei ti lo. Kan van zawh ah tutan cu kan ar a ṭha tuk ee. Kan ar pawng pawng kua pawng hra pawng 12 pawng 13 pawng 14 te hna an von um. Ah tutan cu kan ar a ṭha kan ti tikah rawl nan i mai ma nan i mai nat ti zungzal si rawl nan i mai nat ti zungzal si caah hin zingṭha nu nih ka tonmi kha kan chimh hna kan dawt hna caah kan miphun vialte cucaah cun vai ar zuat a ṭha ko a timi cu mi hrokhrawl bak an si. Zumh awk hi tlai a tlai lomi pasal pasal nih hin zumh awk tlai tlak bia hi kan chim a hau. Miphun na dawt a si i miphun na ṭanh a si ahcun khakha si hau. Atu ah khin a ar zawt a ṭha ko ti si cun ka chung le vialte ka auh dih hna lai. Ka auh khawh hna. Asinain zei ruang dah ka auh hna lo ka chung le vialte hi ka ṭa le ka pa le vialte zeicahdah ka sawm hna lo ti ahcun keimah nih ka ton cangmi ung ruang khan ka au duh hna lo. Tuhnu kum kua kum hra zuat ṭhan lai ding cu har ngaite, ṭihnung ngaite, thinphan dai lo a si. Mah ca cun zaangfahnak tein ṭha te i Indiana i khua sa komi ar inn cawk aa timmi kha ṭha tein Indiana khua rak sa ko u. Vai, nan i ngaichih tuk lai. A har hringhran, a fawi lo. Mah khakha ka miphunpi kan dawtnak hna ka bia siaherh kan chimhmi hna si. An chimmi paoh khan rak i zumh hna u. Ar inn chungin a rawk a cetmi hi a tam tuk. Nifatin in pheisa hi a dih, nifatin in pheisa hi a chuak. A lutmi nakin a chuakmi a tam deuh. Lungdong taktak khi si. Cun anmah nih company nih cu nan thlen lai, kha nan thlen lai timi hi requirement nih a tam taktak. Kan thlen lo cun ar kan in pe hna lo ti tuk hi a tam taktak. Mitlak mikhon hi a tam taktak. Thinlung hi a fak men, thinlung hi a ba men. Cucaah cun kei cu Indiana i ka rak um lio i meh ka keu lio le Indiana i khua ka sak lio kha bai ka ngai deuh, ka duh deuh. Cucaah cun ka miphun vialte nih nan ruah dingmi cu hi thil hi a hmaan ma hmaan lo timi cu ar a zua ciami vialte nih nan theih dih ko kha. Hohmanh nih lih kan chim hna lai lo, a hmaanmi kan chim hna lai. A hmaanmi thil sining a ṭhami kha kan i zamh cio hna lai. A ṭha lomi nun kha cu i zamh duh hna hlah usih. Zeicahti cun vei duh i mah te khua a sa cio komi kha kan phawhter hna a si i harsatnak kan pek ṭhan hna a si ahcun zaangfak tuk an si. Kanmah hmanh harsatnak tam tuk kan tong cang. Mah ca cun ka miphun kan dawt tuk hna ruangah khan hi bia hi ka chimmi si i ka chim sualmi le ka rel sualmi um si cun rak ka ngaithiam u. Aw kha kaa lawm tuk mu. Kan i tong ṭhan te hna.